Martin, var Portugal orðin eftir síðasta? Já, ég var fljótur niður á jörðinni. Það var kannski meina fólki í kringum mig sem líða aðeins á þessu. En hérna, já, þetta var gaman og veistu að segja, ég kannski verið í þessum spórum áður, þannig að ég kann að höndla þetta aðeins. Og það er stutt í næsta leik, þannig að maður gæti ekkert verið að lifa þessu. Það er geggjað þessu, það skemmti ekki fyrir hvernig hann endaði þessu. Frábær skemmtum fyrir alla sem voru í húsinu. Við hverju má búast hér á laugardaginn? Það má bara vonandi búast við kannski aðeins minni spennu. Ég vona það allan. Já, kannski gott góða við þessa körfu er að þetta skapaði svolítið umtalt og hérna mikið af fólki að tala þetta og landslið þá loksins að fá einhverja umfjöllun og einhverja athygli. Sem að vonandi fær fólki í höllina næsta laugardag og vonandi getur við sett upp einhverja öðruvísi sýningu sem að þarf ekki alveg að fara fram á síðustu sekundu en hérna Ertu ekki klárið það? Að sjálfsögðu, ég er alveg tilbúin að fá boltan hann aftur en vonandi getur við bara haft þetta þægilegt og gott á laugardaginn og já, fengið fulla höll. Ég er bjartsýn með að segja það en hérna mér finnst þið eiga skilið og það væri gaman ef að fólk mætir. Mjög spennandi leiki á ykkur. Bara fá þér þessir síðustu tveir leikir. Liðin öll, það játni í þessum riðum. Er ekkert erfitt að halda spennustíðinu réttu í svona í öllum móti sem voru komast? Jú, alveg klálega. En við vissum það kannski svona fyrir riðlinn en það yrði rosalega jafnt. Og þessi sigur í Portugal kannski kom okkur svolítið óvart. Man bjóst ekki alveg við svona stóru sigri á þeim. En það breytir ekkert markmiðinu okkar. Við ætlum að vinna næstu tvo leiki, sama hvernig allt færi. Og hérna, mér finnst við vera sterkari enn Portugal. Við erum með betra lið og við erum kannski líka með smá hæð á Portugal sem er ekki oft. Sem að íslenskt landslið er með hæðamismun. Þannig að við þurfum að reyna að nýta okkur það einhvern veginn og hérna, en við vitum að þetta verður rosalega erfitt. Við erum með mörg vopn, marga góða leikmenn. Og hérna, já, við þjálfararnir erum öll að búin að setja eitthvað gott leikmann fyrir okkur. Það er okkur góður skemmtun á þetta? Sjálfsögðu. Við setjum upp sýningu hérna. Thank you.